Welcome to my new blog. Jotonono lamsogo ani blogo hangkai jotonono sari kaham hangkai ang tini omotam khainai norok jotono saimana motor no ta chom khangkai bonot dal bidal khai sanamai jaimano haipano ang daily no ang roti sabji sanamo aboni bagai tini sari no ang jotono jai khai klang thango hingkai ang jai ama motor chomoi kalang thanai motor chomani ya golang tam motor mal masla ni pore ang tam jebono mix khaine mane jotono snami kalang na iko poila chomani se kisa kom klai thangka hingkai borok bo phaiman takto aste aste jotono bo saiman jakpa hingkai poila chomani kisa komkha hingkai jotono ang te kisa tangmani chomai re paisinai hinai ang riroo hingkai motor emne to kyoge porto kisa kem nogo ke ang to kisa mokol bo kuara ni bagai emne bo kisa tangmani jotono ri paisinai nei chomai kalang thangka sari wono ang joto je ang morning o doi basami abla ni bagai jai khai kalang thango iko thasingkai motor no tuichom paika motor no tuichomai jaya kong paika angkai tabo angke alu helebai kalang thanai angkai dati tini khai kalang ya khato omongo anbagai khana hotat rok waisa to basamai rong thango angkai bas onak somai ta basai mano guarantee rimaya angkai muktri thotong ma rok ke kisa basana ro ler thango angkai yang customer rok phakengkai omong thango anbagai dati ang basana bagai try khayo haipano basai rong mai rong thang waisa bai nei angke leading thango angkai moi rok bo bukhar boi songkang kai si thok bala ni bagai tara khura angka moi rok waisa bai ni sompana papi thangnai moi pan thogyang an bage ang sari ono jai ke klang thango khana ke angkai songnani bosimi bagi khai klang thango angkai je alu rok no je khana salabia bala angkai tini sari ono jai ke klangai helebi rok klang thango ang ano video khlai tangnai bonono ang beleno hambai ke tam ke sinok porok yabo apano ano logirima bagai bono bo hambai maya foro bo sinok beran phaimani se ang bai bono mobile ya farjago video khlai gari hinai ga sari wo ge ani kono sakbak sabangya manai siklayo angkai bono belai hambai maruo ang alu heble mano boano logirima bagai angkai ang tini jai ke kalang thangka kaisi norok no bugisa ani background rok share khaina musungo tamke ang amo alu moi alu puri khai sanamai phalmani ani sakaisa ni bagai se kono nogoni bagiya amne dugana ang phalmani se Good morning kai ang basa drop si ang ka jotono phung kaham kai ani glono sanai tongmani kai ang tini dati no basa kang kai dati no basa na tantongo ang kai nor ang tini dati basa ma karon kai jemia ang motor aluro sanamane bonus songna bagi basa wo nai de tabuk time angka tinta si kepo borok iko ani no ganti iko na hadi achu siko ayakho na kebo sikla borok tabo omhaike achu basawoi kono manei maimi rok songnai kerei angkai ang nijele keri borok ba ani baga achu basawoi maimi to songya ang tamni kai omo alu moi songnani bagai ma basawo keri borok ba bahaike phalai je dati phal nangna ban bagai se pholoma khayo iko mangkai ang mia sari wono ang jai khai klang thangmani iko alu angkai alu tichom kalang angkai to helebisimi kalang khangkai somi thango iko alu tichom kalang ja iko motor borok kanina mia sari wo ang jai khai klang thango angkai tini ke tabo ke songsi
Iko tabung ke puri bo yok paikha angkai iko mui bo ready ingjak ani mui naina de angkai ang mui rok bo song paikha puri bo yok paikha angkai tei yok janai asuk tongkho angkai kwbangma no yok kha odek angkai tei asuk tong siwo angkai thok tei bo tungri tongkha angkai kisa rest naka angkai tini ni blog ani asuk no tongnai bye bye tata naro pai ta waisa blog o malai phanai.